asnawan keka yang bengi na, ing simplas a mibabat king awakan na. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasintan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ginu, busyan mu wari puring labi ku. Ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uli kang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang lanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miman mikasala. Lain kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangaikumpisal ku king ganap a kapiatyan ing e ganaganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkala mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin kang Santa Monica, itangan pu. Maligayang patulunan ding Indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at Indu ning e mu nanung doktor, at Ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin, ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nebunaryu. Uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawalaglit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasandu keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman karin banua. Antimo ing pamiyabe mi ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Ini pu king mapilan a pinandit a katahimikan, sambitlan tala ding kekatamung sariling kapagnasan a buring labangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad. Uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampon ning Espiritu Santo. Yanasa. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti, pagmasusyan taya ing kapigaganakan king dedikasyun ning Basilica ri San Pedro at San Pablo. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king pamiparangal king Kristong Ari, Sister Annalisa Malyari, Sister Emerita Lumba, at Sister Marisa Ong. Pasalamat na ding makatuki, Jose Pepe Hison, Irene Punsalan, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Mirna and Ferdy Lising. Successful operation, Jennifer Dizon. Special intention, Alexander Serrano. Healing, Sunny Manaloto, Mark Anthony Sun. Birthday thanksgiving da di Catalina Tumang, 80th birthday, Gemma Lumba, Sister Mary Rose Reyes, Holy Face of Jesus, good health, Erica Fatima Mateo, Susana Manalad, Mario Supan, Lina Bonus, at Bel Trinidad. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Felicidad, Diosdado, Corazon, Justin, Joseph, Jesus and Aurora, 40 days, Carlos, Aurora, Nida, Pelino, Rodolfo, Gloria, Rosa, Mark Brian, Emerenciana, death anniversary. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Kaniti pung aldo, kabang pagsadyan taya rin ing piesta ning Kristong Ari, kekatang la namang ganakan ing dedikasyun ding aduang basilika, San Pedro at San Pablo. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pailunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang Dios a makatuliran, ika mismu ing ukum, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang menangis alang-alang king Jerusalem, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamantabe at babie kanuanan karing taung tapat king Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu sana king kekang Iglesia ing pamaglualu da ring apostol. Karela na tinggap ing minunang kasalpantayanan kang Kristo. Mananu na sanang saupan deng sumulung ing Iglesia mu king kekang grasya, angga king kapupusan ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Makabeo. Ding upisyal ning ari a mipanibalan king pamipatupad king pamainggulut king relihiyun, dinatang la king bale ning Modin, barong padaunan sakripisyu. Ding keraklan karing Israelita memintu la karela. Dapot i Matatias ampo ding anak nang lalaki, dinayu la. Ding upisyal ning ari ngarang migsalita kang Matatias, "Metung kang lider a gagalang, metung kang marangal a tau king balen a iti. Atin kang dakal a anak a lalaki ampong kamaganak a papanig keka. Ika ing sukat manimunang lumapit keni at kumompormi king dekreto ning ari. Antimo ing depatan da na ring sablang bansa, ampo ding pamuntuk karing Juda, at ding mengatagan karing Jerusalem. Ika ampo ding anak mu, mabilang ko kanita karing kakaluguran ning ari, at tanggap kong dakal a gintu ampong pilak, at miyayaliwa pang galal." Dapot i Matatias nganang mekibat masikan a siwala, "Agyang ding sablang bansa a mabibie king sasakupan ning ari, mamintu la keya. Ing balang metung painggulut ya keng relihiyun ding pipimpunan na, at kumompormi ya karing utus ning ari. Aku, ding anak kung lalaki at ding kamaganak ku, manatili ke pa muring tutupad king kasunduan a tenguanan da ring kekaming pipumpunan. E na sa paintulut ning banua ing ikami painggulut kami king batas at karing keyang kautusan. Tungkul naman karing utus ning ari, sasabian kung matimid, e kami mamintu kareti. E kami lisya ditak mu man king sarili ming relihiyun, maging king wanan o king kailiman." Kabud ayari nang sinabing Matatias iti, ing metung a Judio, king akakit da ring sabla, linapit ya king arap ban magdaun sakripisyu king altar karin Modin, agpang king aduan ning kautusan ning ari. Inyang ikit nang Matatias iti, mikaluku ya pigagap. Metagkil ya kabilugan nang pangatau, at bignus na ing kasbu nang mitmung katuliran. Delusungan ne iting tau at pete ne king mismung altar. Pete ne naman itang opisyal a tiburan ning ari a atyu karin, ba nang ipatupad ing pamidaun sakripisyu, at lesak na pati na ing altar. Makanyan nang pepakit Matatias ing malasakit na para king batas, kalupa nitang gewa nang Finees kang Samri, a anak nang Salom. Kaybat na nita, i Matatias linibut ya king kabilugan a balen. Kukulisak na anggang binit ing, "Ninumang ating makakalukung lugud king batas, at makapanik king kasunduan, lage ya, at tuki ya kanaku. Kaybat na nita, memunduk ne kambe ring keyang anak. Likuan da ing sablang kayatinan da king siudad. Ding dakal a taung bisang mibiebie king kabanalan, dinulung la king ilang, at karin la menuknangan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing mayupayang tutu, ing Dios a Ginu, magsalita ya. Ausan ne ing mabilug a yatu, manibat king aslagan angga king albugan. Ing Dios aslag ya ibat karing Sion, ing siudad a sakdal king leguan. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ngana, tipunan yu la ring taung tapat, ing balen a makikasundu kaku, kambe ning karelang ain sakripisyu. Ing banua papasyag na king ing Dios makatuliran ya, ya mismu ing ukum. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing sukat king Dios keyang iyain, ya ing kapasalamatan, at kekang pangaku king katastasan, kekang tuparan. King oras ning kekong kaligaligan, maus ko kaku, iligtas da kayu at parangalan yu ku. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamakikasundu, pigkatiwala ne kekami. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang malapit ne king siudad i Jesus, at ababatyawan na ne, tingisan ne, ngana, "Nung balu mu mu ing makaibie kapayapan keka king aldo iti, dapot e mu pinakakit ngeni. Datang la ring aldo a padarutnan da kang kuta ring kekang kasalang, kubkuban da ka at lusuban king misusumangid. Tasakan at lipulan da la ding anak mung atyu kilub ding kekang pader. Ala lang tagan metung mang batu a makatumpak kalupa nang batu. Uling e mu akilala ing panyatang ning Dios keka, ba na kang iligtas." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning po. Good morning po, Among. Parang napapansin ko, iba-iba kulay lagi ang suot ng mga honorarios, ne? O, yung mga honorarios, iba-ibang kulay. Nung isang araw, eh, naka-yellow. No, maraming pambili ng t-shirt, ng uniform. No, Sa araw pong ito, ito yung gustong wag nating kalimutan ng simbahan, no? Yung dedication ng Saint Peter's Basilica at saka yung Saint Paul Basilica outside the walls, no? So, ito po yung mga lugar kung saan nakalibing itong dalawang haligi ng Kristyanismo. Sa Saint Peter's Basilica, nandun ang mga buto ni San Pedro, no? At sa Saint Paul's Basilica, outside the walls, nandun ang mga buto naman ni Saint Paul, no? Siguro kaya hindi tinatanggal ito sa kalendaryo natin, eh, para magkaroon tayo ng ugat sa nakaraan, na wag nating kalimutan ang nakaraan. Lalo itang naging halimbawa nitong dalawang haligi ng ating pananampalataya, na si Saint Peter at saka si Saint Paul. Actually, kung ugatin po natin ang kasaysayan, eh, panahon pa ni Constantino nung sinimulan itong pagbibigay ng lugar sa dalawang haliging ito. Siyang nagpasimula sa mga basilikang ito, no? At ngayon po, itong Saint Peter's Basilica, normally ito yung laging ginagamit ng Papa sa mga malalaking okasyon, no? Actually po, tuwing Miyerkules, pagpapasyal ka dun, dun siya nagbibigay ng mensahe, no? At yung iba pang mga mahalagang okasyon ng ating pananampalataya, no? At dito rin sa Saint Peter's Basilica, nandun nakalibing yung maraming mga papa, no? At yung mga naging santo diyan, eh, meron silang kanya-kanyang mga small chapels, no? Parang ganito, side chapel, no? Dun sa Saint Peter's Basilica, no? Kaya ito po yung wag nating kalimutan, no? Nasa sa atin ang mga monumento, relic, o patunay ng ating pananampalataya. Tayong nag-aalaga sa nakaraan ng ating pananampalataya. Kaya na, kung titingnan niyo po, eh, ang yaman-yaman ng simbahan, eh. Kasi ito yung mga pilgrim sites. Itong mga lugar na yan. Hindi lang mga Katolikong pumupunta diyan, kundi ultimong kahit di naniniwala sa Diyos, just to look at the marvelous architecture and design, at siyempre, antiquity of these places. Na, anyway, yun po yung isang gusto ko lang ipaalala sa inyo sa pistang ito. Pero gusto rin ko rin po kayong dalhin sa, for 2 days now, eh, binabasa natin ang pangatlo na ngayon, no? Ang the Book of Maccabees. Kasi magandang pagnilayan din po ito, itong first reading. Actually po, yung unang binasa natin noon, yung dalawang binasa natin, eh, from the second book of Maccabees, na magkasunod yung istorya tungkol kay Eleazar, yung matandang eskriba o guro na pinaslang, na naging martir ng pananampalatayang Hudyo, no, Hudaismo. At yung kahapon naman, eh, yung pagpaslang sa mga magkakapatid, no, at huli yung bunso na hindi natakot mag-alay ng buhay para sa kanilang pananampalataya. No. Ngayon po, yun eh, second book. Ngayon po eh, first book of Maccabees. Kung ano, parang hindi sila, sasabihin natin, parang di chronological ang, normally, sunod-sunod yan eh, pag nilalagay ng liturgical commission eh. Pero ito, inuna yung second book. Ngayon, ang babasahin natin sa mga darating na araw, yung first book of Maccabees. Binaligtad, no? Di dapat nauna itong first book. At dito po sa first book, ang makikita natin, the revolt of the Jews, no? Ang kanilang pag-alsa laban sa sumakop na mga paganong Seleucid, yung mga Greeks, no? Kasi ito po'y naging powerful, sinakop yung mga malalaking bansa, Persia, Media, Egypt, at kasama yung Jerusalem, yung Israel. Nasakop sila, itong powerful empire. Na, at dahil dito, kinompiskate lahat ng mga ari-arian nitong mga Israelita, itong powerful empire. Ultimo yung kanilang templo, no? At pinipilit silang sumunod sa kanilang paganistic practices, no? Dun po sa kanilang sa templo, eh, gumawa pa sila ng, itong mga pagano, gumawa ng sariling templo kung saan mag-aalay din sila ng kanilang alay sa kanilang diyos-diyosan. At pinilit yung mga Hudyo na to do the same, no? Na mag-alay dun sa kanilang pagan gods and goddesses, no? At ito po yung di maatim ni Matatias sa ating pagbasa ngayon. Di niya maatim sa kanyang sarili na makita ang kanyang sariling mga kapwa Hudyo naghahandog sa mga diyos-diyosan. No? Pinagtataksilan ng kanilang pananampalataya. No? At hindi niya maatim na siya'y pwersahin na ganun din ang gawin niya. Parang talikuran ang kanilang pananampalataya. No? At ang kanilang sambahin ay ang mga pagan gods. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, sa first reading, eh, napaka-violent nito, eh. Kasi yung nakita ni Matatias na nag-alay ng handog sa pagan gods, na kadugo niya, Hudyo, pinatay niya. Nanggigil siya. Hindi, parang hindi mo dapat pagtaksilan ang ating pananampalataya. Parang ganyan ang ano niya. Pinatay. Kaya very violent ito. Tapos yung mensahero mula sa hari na pilitin yung mga Hudyong gawin ng ganyan, pinaslang din ni Matatias. At dahil nga mayroon na siyang criminal record, kasama ng mga anak niya, at saka yung mga dedicated Jews, namundok. Namundok sila kasi kundi tutugisin sila. At doon nagsimula ang Jewish revolt against this Seleucid Empire. Kaya tinitignan ko po kung bakit binaligtad ng simbahan ng inuna yung mga naghandog ng buhay na hindi lumaban. Yung sa second book of Maccabees. No? At inuli itong first book. No? Siguro dito sa first book, ang simbahan gusto niya tayong dalhin dun sa tulad nitong mga Maccabean brothers. O, kasi dito yung naging bansag dito sa mga magkakapatid, mga anak ni Matatias, the Maccabees. Eh, siguro dinadala tayo ng simbahan kung paano ito'y pinagtanggol, pinagdepensa ang kanilang pananampalataya. Na dapat ganyan din ang maging buhay natin bilang mga mananampalataya. Pero hindi dun sa paraan ng violent way, kundi isang pwede namang pagtanggol, pagdepensa natin ang ating pananampalataya laban sa mga tumutiligsa, naninira sa atin sa isang mapayapang pamamaraan. Marahil hindi po tayo dito sa Pilipinas, eh, hindi tayo pinapaslang, hindi tayo tinutuligsang sinasaktan bilang mga Katoliko. Pero sa ibang lugar, marami pong ganyan na minority yung mga Kristiyano at sila'y pinapatay. Pero dito po sa ating bansa, wala pong ganyan. Pero maraming umaatake sa simbahang Katoliko. Maraming naninira. Na kung minsan maglalagay ng paniniwalang di naman natin ginagawa. Kaya ngayon po'y nauso sa mga even lay members na gumawa ng grupo, Defenders of Faith. Yan. Pinagtatanggol sa pamamagitan ng mga social media, radio programs. No? Ito po sa atin, meron na tayo sa Bright FM, mga Defenders of Faith. Na kapag mayroong mga naririnig na mga maling turo ukol sa atin ng mga ibang sekta, ito yung mga nagtutuwid, tinutuwid nila at pinagdidepensa ang simbahan dun sa tunay at tamang paniniwala ng simbahang Katoliko. Kasi ika nga po, kung tatahimik lang tayo, eh, walang mangyayari. Kailangan, eh, umimik naman tayo, ano, at magsalita. Ipagdepensa at ipagtanggol ang ating pananampalataya. Pero ulit, huwag nating tularan sina Matatias na naging violent. Na tayo, sa mapayapang pamamaraan, sa pamamagitan ng malumanay, mapayapang pananalita, pagsusulat, o kaya siguro dialogo sa ibang mga religious groups. To end, alam niyo po, nung tayo nakumpilan, basta't ang alam ko sa kumpil, ang ini-emphasize ng obispo noon at saka yung mga katekista, eh, pag nakumpilan ka, you become a soldier of Christ. Nagiging kawal ka at sundalo ni Kristo. So, ibig sabihin, kung sundalo ka, kung kawal ka, tagapagdepensa ka, tagaprotekta ka. Sa akin pong munting kaisipan noon nung bata, ibig sabihin noon, dapat kaya ko nang ipagtanggol, ipagdepensa si Kristo, no? Laban sa mga tumutuligsa at umaatake rito. Ibig sabihin, ang kaya ko nang ipagdepensa, ipagtanggol ang aking pananampalataya laban sa mga nanunuligsa rito. So, tayo pong lahat dito, nakumpilan na tayo lahat. Pera lang siguro yung isang bata doon, no? Baka hindi pa. Huwag nating kalimutan, we are all soldiers of the Lord. Ibig sabihin, we should be defenders of our faith as Catholics, as Christians. Amen. Amen. Yan po'y ating idulog sa panyariting mga kahilingan, tayong lahat na tulad ni Matatias at ng kanyang mga anak, eh, tayong mga modernong tagapagtanggol at tagapagdepensa na tinawag ng Panginoon para ipagtanggol ang ating pananampalataya at ang ating paniniwala bilang Katoliko, bilang Kristiyano. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu." Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para king kekang Santa Iglesia, idaun me sa king sablang dewakan, at padalsayan me king kekang lugud, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang balayan, akilala ra sa king ika mu ing bukud Dios, at i Jesucristo, a kekang tinubud, ya ing kekaming Talapagligtas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sabla ming pakamalan, dinan mu sanang masanting a pamikakatawan, panuanan mu la, at pagkaluban bie alang angga, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang talapagobra, bendisyunan mu sana ing obrang merapat karing gamat da. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang mete at meyangu bie king aldo iti, ibuklat me sana ing pasbul ning kekang pakalulu, at tanggapan mu la king kayarian mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ngeni pu, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi at kambilan mu kami aldo't bengi. Ban king atutugun ning magbayung panaun, maging matatag kaming talakad keka. Ikang alang kupas ming kuta, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe ta pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. kekayu pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu ing ain ning kekaming pamanyamba, at pakiramdaman mu la ring panalangin ming manyawad pakalulu. Papanatilian mung parating mabie karing pusu mi ing katutuan a pigkalub mu kekami, kapamilatan ning kasuyuan ding apostol mung Pedro at Pablo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing bale mu king panalangin metung ya namang pangaku ning Iglesia mu karing banua. Kaniti ing lugud mu parati yang magobra. Misasadya king Iglesia mu keti king yatu para king ligaya na banua. Antimong alang bakas kasalanan a esposa nang Kristo. Ing matula nang indu ning metung a maulang kapulungan ding santo. Uli nita, kabe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pamapinan a pinandit, katahimikan, ganakan ta la ngeni ring sablang pakamalan tang meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king Banal a Turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ing mikakapatad, masyat tamung ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Lugud nang Kristo, mitipun na katamu, kaya magsaya at tumula tamu. Igalang ya't luguran ing Dios a mabie. At ing parang tau, ing lugud a dalise. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios. Inya sa karing sabla tang pamitipun, ing pamisagsagan, e tana dayu. Aginakit pati kamuan kugnanan sa Kristong Dios, usal tamu iti yang nasa. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub me kekaming tinape ibat banua, mananu sanang iting kapagmasusyan king kapigaganakan karing apostol mung Pedro at Pablo, iyatad na kekami ing tula ning alang patanat dang pamaglualu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mi ing alang kapaynawan karing sablang kapatad ming meyangu na bie, O Ginu. Ing alang angga mung sala, sunlad ya sa karela. Ipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta neng luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.